สวัสดีค่ะทุกท่าน เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะ เปิดมือสองข้างเอาไว้บนตักนะคะ มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของคุณแม่ศรีมาตาจีสักครู่หนึ่งค่ะผ่อนคลายและปล่อยวางนะคะ ตอนนี้พลังกุณฑารินีอยู่ที่ไหน สังเกตการเคลื่อนขึ้นของพลังกุณฑารินีหลังจากที่เราเชื่อมต่อกับคุณแม่ศรีมาตาจี การเชื่อมต่อจะเกิดขึ้นที่ศาสราระที่จักระที่7กลางกระหม่อม อาจจะเป็นความรู้สึกที่จักระที่7หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่สงบ หรืออารมณ์ที่มีปิติสุขก็ได้ค่ะลองสังเกตมือทั้งสองข้างนะคะสภาวะกายละเอียดของเราแสดงออกบนมือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10ตอนนี้เราติดขัดที่ซ้ายหรือขวาหรือว่าสมดุลฝั่งไหนเย็นฝั่งไหนร้อนฝั่งไหนหนักฝั่งไหนเบาหรือมีการชำระล้างเกิดขึ้นที่จักระใดมือของเราจะบอกได้ ในการเชื่อมต่อที่ศาสราระนี้นะคะ เราจะเตรียมกายละเอียดสำหรับนั่งสมาธิและปกป้องจักระให้เรายกพลังธรรมบันดาลนะคะ hand has to be put in front like that, and the right like that. You start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times you have to write it. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7.เราจะสังเกตถึงพลังที่เพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่ยกพลังธรรมบันดาลให้เราค่อยๆหลับตาลงนะคะ มือซ้ายเปิดไว้บนตักนะคะ มือขวาวางบนพระแม่ธรณีตั้งสติที่จักระที่1ฝั่งซ้ายนะคะ ล่างสุดของกระดูกสันหลังและค่อนไปทางซ้าย คุณแม่ด้วยความกรุณาของท่าน ข้าพเจ้าคือความบริสุทธิ์ที่ทรงพลัง ตั้งสติที่จักระที่1ฝั่งซ้ายสักครู่หนึ่ง
สัมผัส vibration ในมือซ้ายนะคะและอาจจะรู้สึกได้ที่มือขวาด้วยต่อไปตั้งสติที่ช่องพลังฝั่งซ้ายคุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุลให้แก่อารมณ์ความรู้สึกและความปรารถนาของข้าพเจ้าได้โปรดเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกของข้าพเจ้าด้วยความปิติสุขเบิกบานแจ่มใสและเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตาความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ปลายมือขวานะคะวางกลับขึ้นบนตักมือซ้ายวางบนพระแม่ธรณีนะคะตั้งสติที่จักระที่หนึ่งมูลธาระฝั่งขวาคุณแม่ท่านคือผู้ทำลายนิสัยที่ไม่ดีทั้งหมดในตัวของข้าพเจ้าปลายมือซ้ายนะคะงอข้อศอกหันฝ่ามือไปด้านหลังชี้ปลายนิ้วขึ้นบนท้องฟ้านะคะคุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุลให้แก่ฝั่งขวาของข้าพเจ้าได้โปรดมอบสติที่บริสุทธิ์มั่นคงแน่วแน่ไม่ฟุ้งซ่านได้โปรดมอบความคิดคำพูดการกระทำที่บริสุทธิ์ มอบการสิโรราบต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้กระทำสิ่งใดท่านคือผู้กระทำทั้งหมดสังเกต vibration ในมือขวานะคะ
มือซ้ายวางกลับลงบนตักตั้งสติที่จักระที่หนึ่งตรงกลางคุณแม่ได้โปรดมอบคุณสมบัติของจักระที่หนึ่งความบริสุทธิ์ซื่อตรงซื่อสัตย์ความจริงใจไม่เสแสร้งสายตาที่บริสุทธิ์ปัญญาญาณวิจารณญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเป็นสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้าเอามือขวานะคะวางที่หัวใจหน้าอกฝั่งซ้ายคุณแม่ได้โปรดเปิดหัวใจของข้าพเจ้าได้โปรดเข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจชำระล้างหัวใจนี้ให้บริสุทธิ์และเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ทุกๆขณะของข้าพเจ้าเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตาเอามือขวานะคะเลื่อนขึ้นมาวางที่วิชุดีนะคะที่คอฝั่งซ้ายนะคะบริเวณบ่านะคะฝั่งซ้ายคุณแม่ข้าพเจ้าไม่รู้สึกผิดใดๆไม่รู้สึกเสียใจหรือกังวลกับอดีตที่ผ่านไปแล้วข้าพเจ้าไม่ยึดติดกับอดีตแต่อย่างใดข้าพเจ้าเป็นอิสระจากอดีต ข้าพเจ้าไม่กังวลหรือเสียใจกับเรื่องที่ผ่านไปแล้วได้โปรดเติมเต็มวิชุดีฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าด้วยความมั่นใจในความเป็นสหจโยคีในความเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์
มือขวาวางกลับลงบนตักนะคะมือซ้ายวางที่วิชุดีฝั่งขวาตรงบริเวณบ่าฝั่งขวาคุณแม่ได้โปรดมอบคุณสมบัติของการเป็นผู้รู้ผู้ดูการเป็นผู้มองดูละครโดยไม่เป็นผู้เล่นการไม่ react ไม่ตอบโต้กับสิ่งต่างๆมือซ้ายวางกลับลงบนตักนะคะใช้กลางฝ่ามือขวากดที่กลางกระหม่อมนะคะที่จักระที่7 สหราระกดหนักๆแน่นๆนะคะแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาคุณแม่ได้โปรดมอบการตื่นรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งให้แก่ข้าพเจ้าได้โปรดมอบสมาธิที่เปลี่ยนไปด้วยสติรู้ปิติสุขและจิตว่างให้แก่ข้าพเจ้ามือขวาวางกลับลงบนตักนะคะตั้งสติตรงที่เราเอามือนวดไว้เมื่อสักครู่นี้อยู่ในความเงียบสงบที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติสหัจจะคือสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเรานะคะและเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องสนใจการติดขัดใดๆนะคะถ้าหากยังรู้สึกให้ปล่อยวางให้พลังกุณฑลินีเป็นผู้ดูแลมีสติอยู่ในความเงียบสงบสักครู่หนึ่งในสภาวะนี้ให้เราตั้งสติบนสหัสราระเพื่อซึมซับไวเบรชั่นนะคะและคำสอนของท่านสิมัตจีไม่จำเป็นต้องคิดหรือวิเคราะห์ด้วยสมองนะคะให้เราฟังด้วยหัวใจนะคะซึมซับที่สหัสราระ This spirit, when it manifests, it also gives you a state which we call as collective consciousness. Is the state by which you become, again I say become, it's actualization, it is not just talking. You become conscious collective, means you become conscious of another person's centers on your fingertips.
You also become self-aware. You know about yourself, what centers are catching, where are we going. Like a person who becomes mentally upset, he doesn't know. Till he becomes mad, goes to lunatic asylum and dies, he does not know. But in Sahaja Yoga, immediately you can find out that there's something going wrong with your mental side. If a person gets into cancer, he might get into the state of galloping cancer, about to die, then he may discover that he has got cancer. But in Sahaja Yoga, if there's a little imbalance, immediately it shows on your fingertips. And if you know how to do it, how to correct it, then every problem is solved. So as I told you yesterday, yoga has double meaning. Yoga means union with the divine. That's one. And the second one is the expertise, the deftness, what we call in Sanskrit kaushalam. You must have the deftness, how to handle this all-pervading power that is flowing through us, how to understand ourselves, how to understand others. That's an important part of Sahaja Yoga. First of all, a little light is enlightened. You get the experience of the Spirit to begin with. It's an actualization. But then you must make it grow. Christ has given beautiful parables explaining this, the sprouting of the seeds which were thrown on the rocks. Some were thrown in the good soil and some were neglected. We find that every day happening. Thousands come to my program and then I find some of them are lost in the rocks. Some of them are wasted, but some of them become huge big trees to give shade, joy and support to others. We have to change this world. How are we going to change this world, this horrible world which is just on the precipice of destruction? The only way is that we have to change ourselves. That's the transformation just waiting to happen. It's nothing that I'm doing about it. I really tell you, I don't do anything. I don't do anything. I'm just waiting to get it. You just catch upon it and you get it. I may be just triggering it, but you can trigger it also. So one has to understand that you have to be honest to yourself. You have to be fair to yourself. You have to understand your value. You must know your worth, that you are a human being created out of small things like amoeba from carbon. And today you are sitting here as human beings. You must be something very special. And this special thing has to become that thing which will make you understand what you are. Only thing, you are not yet connected. Only thing is that you have not yet felt that divinity within. We are all potentially divine. We have to just feel that divinity within us. But as a result of that, you are such a powerful personality, power of love. We have never used power of love. We have only used the power of hatred so far. Power of love is much above power of hatred. It can engulf all hatred, can just suck in everything that is hatred. It's very simple. Very simple methods are to be put. Only you must have desire to get transformed. Now the third thing that happens with self-realization is that you get a state of peace, of bliss, and of joy. When the Kundalini rises above the Sagya Chakra, you become thoughtlessly aware. It's called as Nirvichar Samadhi, thoughtlessly aware, where there is no thought in your mind. If you want, you can think. If you want, you can think. But if you don't want, you can be in that state where you don't think. Actually, it's maddening sometimes the way man is thinking, morning till evening, yarns after yarns, useless things, a joyless pursuit. But when this thinking stops, you are above the thoughts. I would say, to give it a simile, that the waves of thought come and go away. Another thought comes and goes away. We are jumping on the cusp of the thought all the time. Supposing we can just get in the center of the thought, that is the present. If we could stop at the present moment, then we are not worried about the thoughts. Like the waves of water, if you are in the waves, you are frightened of that. But supposing you are in a boat, then you can see the waves and enjoy them.
In the same way, what happens to you that you jump up to a higher state of existence through which you see the thoughts. If you don't want to see, you need not see. Now the thoughts that you see also are very wide and deeper, where you get inspirations. That's why, as Dr. Warren has told you, that your creativity improves. You can become tremendously dynamic because your time is not wasted in wasteful thinking. You just know this is it. This is the exact. This is what we have to do. And that's how people get rid of many of their problems of mental tensions. There's no tension at all. You don't have any worries. You just see the thing like the witness. You become the witness of the whole drama. When you are in the drama, you think you are a part and parcel of the drama. Sometimes you weep with it and cry with it. But when the drama is over, you realize it was just a drama. I was not there. In the same way, it happens to you that you achieve a witness state. It happens to you. Even if you want to get involved, you cannot. You just cannot get it. That's how you can solve the problems better, because you are away from the problems. You can see what the problem is, but when you are in it, you are upset, full of tension, worries. And sometimes people get so upset with it that they commit suicide when they find no solution. But if you are away from it, then you can definitely solve the problem. Now this witness state has to grow within you gradually with little understanding and with little meditation.ตั้งสติที่ศาสราระนะคะซึมซับไวเบรชันและคำสอนสักครู่หนึ่งนะคะ
ถ้าท่านยังอยากหนึ่งสมาธิต่อนะคะ ก็นั่งต่อไปได้นะคะ เมื่อจะจบสมาธิให้ขอบคุณคุณแม่ศรีมาตาจียกพลังและทำบันดาลค่ะ วันนี้ขอให้ตั้งสติอยู่ในปัจจุบันนะคะ คงสภาวะของสติรู้ที่อยู่ในจิตว่างเช่นนี้นะคะบนศาสราระของเราตลอดทั้งวันค่ะ ในสภาวะเช่นนี้นะคะ เราจะไม่มีความกังวล เราจะไม่มีการจะต้องแบกรับอนาคต หรือกังวลกับอดีตใดๆนะคะ เป็นความปิติสุขที่อยู่ในปัจจุบันค่ะ และเมื่อท่านอยู่ในสภาวะนี้นะคะ เมื่อท่านทำอะไรหรือว่าปรากฏตัวหรือไปอยู่ที่แห่งใดนะคะ ก็ย่อมนำความสมดุลย่อมนำความปิติสุขไปให้ที่แห่งนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งสมาธิด้วยกันในเช้านี้ค่ะ วันจันทร์พุธศุกร์นะคะตี 5:50ก่อนไปทำงาน อย่าลืมมาเริ่มวันดีๆ ด้วยไวเบรชั่นที่ดีนะคะ ด้วยพรอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันอีกนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ